trouve. Vizit lakaz par lakaz, one by one. Personn. Semin ki finn gagn problem, aktivite. Parski nou, nou pa pou koz pou zot. Parski bann dimoun la ena problem. Mwa, mo pena problem dan mo lakaz. Sinpleman, sak dimoun ki res dan zot lakaz, li pran so responsabilite devan so laport, li koz pou li. Vwala. Pwin, pwin, bon. Dakor, mo ekoute. Inportan, avan nou koumans sa lexersis la, nou ena de, trwa priorite la. Nou premie priorite, nou pou larg sa semin la. Non. Stop, stop, stop. Nou pe negosie la. Nou pe negosie la. Si enn kikenn malad kot ou la, enn lanbilans bizin rant. Fini, fini, fini lexersis. Si dimoun malad, finn kase dan lakaz, nou fini fer tou lexersis. Sinpleman. Depi yer, pena manze, delo, pena lexersis la gete. Fini fer tou, pa kapav rant dan lakaz. Silvouple. Sa ki inportan. Stop. E nou ena enn problem. Nou ena enn problem. Si National Disaster pou netwaye, bann personn pa pou kone ki fer. Mwa pa kontigne koze, parski ena tro pou la. Non, koze, mwa pa konpran nanye. Ale, stop. Ale, koze, koze, nou ekoute. Nou vini kouma dimoun sivilize. Ale, nou pou negosie. Nou asize.